Hi everyone and welcome back. We're about to head into episode 8 of Theory of Love. We're ending on, I guess it's more Kai having to prove himself. He knows what he wants now. But Third seems really happy. Don't forget to like, comment, subscribe and share, and if you want full reactions to this and other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. I also have a Discord, so if you want to go there, I will leave a link in the description box below as well. You can go and talk about any BL show, maybe not even a BL show if you don't want to. Get to know people from all over the world and just have a discussion about these shows. ให้น้องนะคะวาดรูปตามคำที่พี่พูด So this is to create imagination in your mind to see how fluid it is. น้องๆสามารถที่จะวาดอีอ้วนสักคนหนึ่งอะตามแบบที่น้องคิดอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจนะคะโอเคดังนั้นโจทย์แรกของเราค่ะบ้าน Okay. And it doesn't have to be a literal home. It could just be anything that comes to mind. เอาละค่ะหมดเวลาไหนคะน้องค่ายวาดอะไรนี่ครับอันนี้อะไรคะอันนี้คือชาวีครับรถคู่ใจของผมเอง His most prized possession. รถเดี๋ยวนะนี่พี่มองเป็นตะกั่วแตนตามข้าว Doesn't matter how he drew it. ไม่ถ้าไม่ติดว่าเป็นผู้หญิงนะจะด่าให้ยับแล้วโอ๊ยทำไมต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ด้วยวะอุตส่าห์ได้มาเป็นพระเอกนึกว่าจะได้ใกล้ชิดกับไอ้เติร์ด It is nice to hear his inner และ thoughts. โจทย์ที่2นะคะเราจะวาดรูปดาวค่ะพาราเมาครับ Paramount โจท Pictures, ย์ที่3ค่ะ smart. เนื้อคู่ He's definitely got a goal in what he wants to achieve in life. เนื้อคู่ครับค่ะและโจทย์สุดท้ายนะคะนาฬิกา It's strange, as soon as Kai's back in his life, Third is pretty sour. โอเคหมดเวลา Then again, I แล้ว can't ค่ะ talk my natural faces. เสร็จแล้วเนาะโอเค นี่ครับขออีกแป๊บหนึ่งครับแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วครับโอเคค่ะงั้นเราเริ่มพรีเซนต์จากคนที่เพิ่งวาดเสร็จเลยเนาะอ่ะ You keep starting with him. นี่อะไรคะไอ้เติร์ดครับแล้วทำไมนาฬิกาเนี่ยถึงเป็นเติร์ดคะ Because he keeps you going. เพราะว่าเติร์ดมันเป็นเพื่อนรักผมครับมันเป็นทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตของผมครับรักเพื่อนมากนี่ถ้าเป็นพี่นะพี่จะเอามุกเนี้ยไปจีบสาวดีกว่า That's exactly what it น้อง was. พ่อไหมโอเค That was a pick-up line. มีอะไรอยากจะสื่อสารถึงเพื่อนอีกไหมคะนะครูทำไมคะI'm curious if that was a literal representation of ไปกินข้าวกันปะ a clock or it meant something else. กูมีที่จะไปแล้วเจ้านาฬิกา Just tell him you're not interested in what he's doing. ของแต่ละวินาทีลงหน่อยได้ไหมข้าแทบจะรอไม่ไหวแล้วรออะไรของมึงวะ Yeah. รอไปกินข้าวเย็นห้องมึงไงเนี่ยเลยนะมึงก่อนกูจะซื้อของเสร็จทำเสร็จมันก็หิวไม่เป็นไรกูรอได้เดี๋ยวนะนี่มึงเป็นใคร He's trying. It's a lot, but he's trying. ก็ใช่กูอาจจะเป็นคนใจร้อนแต่เรื่องบางเรื่องก็ทำให้กูใจเย็นขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วก็แปลกด้วยเพราะเรื่องนั้นนะคือเรื่องเกี่ยวกับมึงเลอะเทอะมึงไปเล่นที่อื่นไปกูจะไปซื้อของต่อ I can see what Third is doing. Instead of reacting to it, it's keeping yourself as calm as possible while inside probably thinking what the heck is going เขียนบ on. ทก็เก่งแถมยังทำอาหารเก่งอีกใครที่ได้มึงไปเป็นแฟนนะโคตรโชคดี I don't think he's actually that good at cooking in real แต่ life. กูเนี่ยโคตรโชคร้ายเลยว่ะที่มีมึงมาบ่นตอนเนี้ยเดี๋ยวมึงกินเสร็จเนี่ยมึงรีบกลับไปเลยนะเดี๋ยวกูมีประชุมต่อประชุมอะไรอ่ะบทไงแล้วมากันกี่คนเหรอ ใน
ไม่รู้อ่ะ2-3 คนมั้ง So an ใครบ้างอ่ะ intimate เสร็จกี่โมงอ่ะ แล้วคุยเรื่องอะไรกันบ้างหรอ Why so many questions ทำไมมึงถามกูเยอะจังวะช่วงนี้มึงเป็นอะไรอ่ะเหงื่อแตกไปอ่ะ Oh there you go กูถามมึงจริงๆ That นะ look that Kai is given มึงต้องการอะไรจากกูอ่ะ Your heart ครับมาแล้วอุ้ยโทษทีพี่มือลั่น Then you should drop something on him and your hands just happen to do that. It's always been jealousy with Kai น towards อกจากมันเนี่ยจะมาช่วยเป็นผู้ช่วยร่วมกับแล้วนะมันจะมาช่วยดูเรื่องบทด้วย even closer จริงเหรอพี่ together. ดีเลยอ่ะพี่อันเขียนบทเก่งไม่หรอกแล้วมึงไปรู้ตอนไหนว่าเขาเขียนบทเก่งเอ้ากูไม่ได้บอกมึงเหรอว่ากูอ่ะเคยไปช่วยพี่อันเขาเขียนบทหนังนะ Just happened to miss that out. ชอบสัตว์โอ้ No, here we เพิ่ง go. รู้นะเนี่ยว่าเขียนบทเก่งด้วยคิดว่าถ่ายรูปเก่งอย่างเดียว เห็นตอนนิเทศแปลเนี่ยถ่ายรูปไปแจกไลน์ไปสาวติดตึมเลยนี่ได้ข่าวแต่ก็ไม่เท่ามึงหรอกมั้ง Yeah. มีสาว Good ต่อ comeback. รอหอมแก้มมึงต้องเยอะอะได้ข่าวว่าแถวยาวไปถึงคุณเลยนะเฮ้ยเรื่องนี้ต้องให้ค่าอยู่แล้วปกติโธ่เกม Good comeback. Play fire with fire. อร่อยอ่ะน้องโอ๊ตนี่ไงเก่งมากเลยไม่ขนาดนั้นหรอกพี่ผมครับทำมั่วๆนี่ขนาดมั่วนะหรือว่าหลังอ่ะ Yeah, it's just a process. I don't know why people. I can't with people who say they can't cook. It's a process. เป็นไรครับโทษทีพี่พอดีฝุ่น PM 2.5 ยังไม่หมดอ่ะระคายคอนิดหน่อย All over their food as well. เฮ้ยลงใจกูปะเนี่ย Yeah, like, can you not do that? ปิดปากแล้วพี่ติดง่ายค่ายโดนเลยหนีไปอยู่ข้างบนนี่เองกูมีเรื่องอยากคุยด้วยพอดีแหละ Okay. เรื่องอะไรวะพี่มึงไอ้เติร์ดใช่ปะ I mean, that's pretty แล้วยังไงวะ obvious. พี่ก็รู้ผมไม่ชอบที่หน้าเพื่อนพี่เลยเลยไม่อยากให้มันมายุ่งกับเพื่อนผม You've never explained why. Oh, here we go. I don't know if Shane should be telling him this. It's not his place. เพราะฉะนั้นในฐานะที่กูเป็นพี่มึงแล้วมึงก็เป็นเพื่อนสนิทในเติร์ดกูขอได้ป่ะค่ายเปิดทางให้อัน I just really think it's not his place to tell him. It should be thirds. เตะตัดขาแม่งมึงเตะเขายังไงพี่อันนะเว้ยฉายาผัวคณะนะแล้วยังไงวะกูก็ฉายาโหดครบเครื่องนะเว้ยจีบใครก็ติดทุกคนแม่งมีดี But it's not a girl you want. ตรงเลยเพื่อนพี่อันแม่งทั้งรวยกว่าทำงานเก่งกว่า ไอ้สัตว์อย่างน้อยกูก็มีสิ่งหนึ่งที่ไอ้อันไม่มีเว้ยความสนิทไงกูรู้เรื่องทุกอย่างของไอ้เติร์ดเป็นอย่างดี How do you know he doesn't know things about third? รถมันเสียอยู่ แล้วยังไงวะ โอกาสทำคะแนนของกูอ่ะมาแล้วเพื่อน The smug smile on his face. So how far does he... So he doesn't live that close then to Kai? I'm not sure. ได้ยินว่ารถมึงเสียกูมารับละไปเรียนกัน I
I guess you're too late. มาทำไมวะพี่ มารับเติร์ดอะรถเติร์ดมันเสียวันนี้มันต้องไปทำงานละครกับกู รู้นะมันเป็นเพื่อนสนิทผม พี่กลับไปเถอะเดี๋ยวผมไปส่งมันเอง ส่งเหรอ Wouldn't you be better in a รู้เหรอ car? มันจะไปไหน รู้ ก็งานละครไง งานละครอะงานอะไร ตอบดิ ตอบไม่ได้เหรอ เพื่อนสนิทเติร์ดอะตอบดิ I mean, Un has a right to treat him like ขอโทษที this. ครับที่ลงมาช้า ไม่เป็นไรครับ แล้วมึงมาทำไมอ่ะ ก็กูมารับสาวเหรอ มึง วันนี้กูไม่ได้เข้าเรียนอ่ะ ฝากจดเลคเชอร์ด้วยนะ ไปเลยครับพี่อั้น They do miss a lot of lessons. I'm surprised they didn't get in trouble for this. I mean, I mean, it's obvious that Third is trying to separate himself from Kai, and it's working. He seems to be just happy and focusing on other things. ไลบรารีครับ ขอบคุณครับ นี่น้องโหด อีกสักครึ่งชั่วโมงเนาะ ได้ แต่ผมสงสัยว่า มึงมาทำไมเนี่ย เอ้า ก็กูเป็นพระเอกละครเรื่องนี้ That was actually quite good อย่าง filming นะ there. ถ้ามีกูเนี่ย ก็เหมือนมีอีก10 คนแล้ววะ ความเฮี้ยเหรอ ความสามารถดิวะ โอ้กูออกจากกว้าง I mean, you could tell they're friends because he likes to insult him, but it seems like it's a kind thing. เห็นไหม พี่ค่ายจริงๆด้วย พี่จำหนูได้ไหมคะที่ไปหอมแก้มพี่ที่บูธไส้กรอกอะค่ะ จำได้มั้งครับ แล้วทำไมไม่โทรกลับมาคะ ไหนพี่บอกพี่ชอบหนูไงพี่ค่าย พี่ก็บอกว่าพี่ชอบหนูอะสรุปชอบใคร Neither of you. เติร์ดคือมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย เชื่อแล้วว่ามึงอะกว้างขวางจริงๆ Yeah, what a thing to happen. น้องโหดพี่ว่าให้มันอยู่ที่เนี่ยคนเดียวแหละดีละงั้นเราไปคณะอื่นดีกว่าเนาะ ก็ดีเหมือนกันครับ เฮ้ย เติร์ด เดี๋ยวค่ะพี่ค่าย สรุปพี่ชอบใครแน่คะ หนูหรือมัน ตอบสิคะ เลือกมาเลยค่ะ I mean, this is what happens when you play around and you're a ทำ player. ได้จริงไหมเนี่ยพี่ค่าย อะไรครับก็ขอบคุณทุกคนมาก Why should he remember your name when it was so long ago? ตั้งกล่องบริจาควันนี้นะครับ พรุ่งนี้ซ้อมเวลาเดิม เจอกันแยกย้ายได้ขอบคุณครับ เฮ้ย มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย ฟัง No, อยู่ no, he's not. ว่าไอ้พี่เชนมันปั่นมึงเชื่อกูดิไอ้พี่อั้นเนี่ยนะจะจีบไปเติร์ด มึงต้องไปดู เดี๋ยวนี้2 คนนั้นไม่มุ้งมิ้งกันชิบหาย ล่าสุดกูชวนเฮียเติร์ดไปดูหนังแม่งก็บอกไม่ว่าง เชี่ยหรือแม่งไปดูหนังกับพี่อั้นวะ กูว่าไป ไปดูหนังแล้วเหรอ ไปหาหมอเถอะมึงอะมึงมาโนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมันก็แค่นัดคุยกันปกติปะวะไอ้เติร์ดอะมันไม่ใช่นิสัยแบบมึงด้วยที่ทิ้งเพื่อนไปหาผู้หญิงอะ ก็จริง See, I don't เฮ้ย fully. มึงหลอกด่ากูดิ แต่ไม่จริง Okay, อะ don't believe that. Why don't you go to the theatre and find out, or the cinema, or the movies? So nice there. ว่าไง มึงอะอยู่ไหน ห้าง ไอสัตว์อย่าบอกนะ Yeah, ไปชิงกันเติร์ดเพื่อไอ้เติร์ดอะ you gave him the idea. หรือเปล่า มึงมโนละกูแค่มาหาของ เดี๋ยวเจอกูก็กลับแล้วเนี่ย ก่อนกลับฝากซื้อของเลยนะหรอไอ้ค่ายฮัลโหลฮัลโหล See? ไอ้ค่ายฮัลโหล เฮ้ยมึง แค่นี้ก่อนนะ This is a dose of reality for Kai that people can move on. You may not like it, but that's what happens. I am curious now. It looked like people were taking pictures. Now, is this genuinely because they are fans of the actors and so they kept this in the show, but really it was fans taking pictures? Because I can imagine that. It seemed a bit strange because they're not famous in the show. ไอ้ค่าย ทำไมมานั่งตรงเนี้ย อ๋อ
We never really ที่ see ดูเมื่อวาน him เฉยๆ that เลย down. เศร้านิดนึง คนแบบมึงเนี่ยนะ มีมุมนี้ด้วยเหรอ พอดีพี่เขาให้กูมาช่วยต่อบทอะฉาก5นะเล่นให้กูดูหน่อยดิ ฉาก5เหรอฉากไหนวะ เป็นพระเอกไงของมึงวะเนี่ยทำไมไม่ Well, จำ just มา give him a. ก็ฉากที่พระเอกเนี่ยเขาเป็นพิธีกรงานคณะไงฉากเนี้ยพระเอกเขาปล่อยมุกเยอะเลยนะทางถนัดของมึงเลยอะมาเริ่มลองดู He's not even looking at the script. That shows you that he does know the สวัสดี lines. ครับ แขกผู้กินเขียดเขียดผู้กินแขกทำไมเล่นเศร้าจังวะเอาให้มันตลกหน่อยดิสวัสดีครับแขกผู้กินเขียดเขียดผู้กินแขกค่ายกูขอ energy มากกว่านี้หน่อยถ้ามึงยังเล่นแบบเนี้ยพี่เชนเขาด่ามึงแน่นะ I don't think he's great at hiding his emotions like you are. กราบสวัสดีครับแขกผู้กินเขียดเขียดผู้กินแขกแขกผู้มีเกียรติถูกแล้ว ในวันนั้น A single tear is way มึ more งรู้สึกแบบนี้ effective. มาตลอดเลยเหรอวะฝืนทำล่าเลยทั้งที่ข้างในโคตรเจ็บ That is how he ตอน felt. นั้นที่กูทิ้งมึงไปดูหนังกับมิว มึงก็คงรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม Though it's hard to see, it is something that he needs to understand. ไอ้ค่ายมึงไปไหนอ่ะ I don't think his crane is as effective as Guns, but Off does a really good job of allowing you to see a different side of Kai. Stop. Hammer time. Stop. I've never had to do behind the scene photos, as in tape them, but yeah. I'm glad that he's not really stopping people that much, because I've had people on set stop production for like half an hour, 40 minutes to take pictures. It should always be done between takes. โอ้ย World 2, your reaction to them. นู่นส่งดันอะไร I'm not sure why he would have that sort of reaction. Ờ. มึงกับพี่อันนี่ตัวติดกันอย่างนี้ตลอดเลยเหรอก็ต้องทำงานด้วยกันปะวะ That's not what he asked. เข้าใจละทำไมค่ายถึงถึงมึงว่าไงนะเปล่าอ่ะบอกกูปวดขี้อ่ะขอฝากกล้องเลยนะ The thing is, if you're getting jealous, that should speak to you about either two options: your friendship with Third or your feelings for So these are all the pictures. Let's เป็น see นัด them. ถ่ายตอนไหนวะเนี่ยปวดขี้อ่ะขอฝากกล้องเลยนะเฮ้ยน้องโหด What a thing to end on. I ฉาก need ต่อ to รับที่ prove. กลับไปแก้มาใหม่
เขียนดีมากเลยนะนี่เขียนเองหมดเลยเหรอ ครับไหลๆไปอะพี่ เฮ้ยก็ไม่ไหลนะพี่ว่าน้องโหดเนี่ยเข้าใจอินเนอร์ของคนแอบรักมากเลยอะ Yep, he does. พอมีประสบการณ์ครับ เฮ้ยนี่พี่พูดไปโดนแผลเก่าเลยปะเนี่ย ไม่เป็นไรเลยพี่ผมไม่ได้อะไรแล้วอะ เฮ้ยน้องโหดพี่ I still think it hurts some ที่เขาบอกว่า your reaction to it. ถ้าเราจะลืมรักเก่าได้อะคือเราต้องเจอคนที่เขารักเราเท่านั้นเว้ย Oh, that's a line he used on 2. พี่ว่าน้องโหดจะเจออยู่แล้วเป็นกำลังใจให้นะ But I don't think Un's a player. I think he just these are lines that he uses on people to help them get over something. คือมึงต้องเจอคนที่เขารักมึง เฮ้ยเติร์ดฟังกูก่อนนะ You shouldn't just kiss. Well, you know who Yeah, why would you do that? กูไม่ใช่ใครที่มึงจะมามั่วแบบนี้ก็ได้นะเว้ย มึงฟังกูก่อนเว้ย มึงไม่ต้องมาพูด มึงออกไปได้แล้วแล้วเลิกทำเหี้ยแบบนี้กับกูได้แล้ว แค่นี้มึงก็น่ารังเกียจพอสำหรับกูแล้ว มึงออกไปเลย กูไม่อยากเห็นหน้ามึงอีก กูบอกให้มึงออกไปไง ออกไป มึงออกไปเลย กูไม่อยากเห็นหน้ามึงอีก ฟังกูก่อนได้ไหมมึงออกไป แต่ละสิ่งที่กูทำไปเมื่อกี้ ออกไป ออกไปดิวะ I mean, you did. Especially when he's trying to get over him. For you to do that, I would never drive or ride when you're angry. มีอะไรหรอ He can sense something's ผม wrong. หูแววไปเองอะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ There's a lot of blood seeping out of him. Maybe จะไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้แล้วหรอวะ He's not smiling right now. นี่กูจะตายแล้วเหรอวะ แต่ก็สมควรแล้วล่ะ ทำเหี้ยกับไอ้เตยไว้เยอะ You don't deserve to die, though. บิวเขาอยากได้คืน ไม่รู้อ่ะมึงหามาคืนกูด้วย แน่ใจนะว่าผม ช่างแม่งดิเมียกูไงไว้ให้มันมานอนเป็นเมียกูเมื่อไหร่อ่ะ กูค่อยพูดดีๆด้วย โอเคป่ะ นับแอลนะ Going back through this, ขอโทษนะเติร์ดกูคงรักษาสัญญาไม่ได้แล้วว่ะ ว่าจะไม่ทิ้งมึงไปไหน แม่ง แค่จะพูดขอโทษกูยังไม่มีโอกาสได้พูดกับมึงเลย ขอโทษสำหรับทุกอย่างนะเติร์ด ได้ยินไหมว่าเติร์ดกูขอโทษ So that was episode 8 of Theory of Love. What a way to end an episode. I will be honest, I know that in BLs people don't really like to see sad endings because you want some sort of
I know it feels like a fairy tale ending, but when you see representation for people who aren't straight, it used to be always sad, and as if that's what happens for people who aren't straight. But I'm not going to lie and say that I wouldn't have minded if they ended it on a sad note, because I feel like this show could ramp it up even more. But what I liked what they did at the end, especially for someone like me watching this, was it reminds you how badly Third was treated. You do forget Kai, through literally the majority of this show, has not treated his friend like he should be treating a friend. Of course, Third lived in this kind of fantasy world of what Kai in his mind was like, and because he was attracted to him, he would push aside the bad things. But for us watching, we get to see the reality of it. We don't get to see the tinted rose glasses that Third has. We see Kai for all of his flaws, and now we are getting to see him trying to amend at least some of those flaws. But he's now understanding why Third has moved on and how it feels to like someone but have them treat you in a way that makes you feel less than. And it's something that he needed to have happen to him, because otherwise he would never grow. He'd always stay the same, and he would just keep trying but not really understanding why he wasn't succeeding in getting Third's attention. But Third has been through a lot. But there's also something with the character, which is, I feel like in these ones, it's because of how they've written it, but the character Third has lost a little bit of his spunk. And I think it's because we're not focusing on him as much now. We've been allowed to kind of shift our point of view to Kai, because that's what this show is teaching us, is now let's see his side of things and how he's feeling, and allowing Kai to be the main focal point and Third to be almost like a background character like Two and Bone. And it's interesting that they've done this, that they've allowed you to shift it, so now your perspective is, you start to feel bad for Kai, but then they want you to remember what he has been like this whole time. So you should always have that in the back of your mind, that this is a character learning to grow, but he has done things for 3 years that aren't particularly kind. And then with Bone, again, a small part for him really in this episode, but I understand why. The storyline for them, as mature as it is, isn't the most enticing, titillating. It's kind of starting to run its course, because we haven't ever seen her show feelings for him. It's always been a very professional manner that she's approached him. It could probably be due to age, and that obviously we found out she has a partner. But it's good as well because he lives in this fantasy world, and he has to wake up from it and realise that not everyone wants you, and maybe she just really wants to work with you in a professional manner. There isn't really much to say about these two. And then we have Two. So we saw him get closer to Lin. They're messaging one another, but when he finally gets what he wants, there's something standing in the way, because his reaction to Third and Un heavily implies that there are some sort of feelings there. And we know it's not towards Third, because he doesn't view Third in that way, especially with how he talks to him. So it has to be Un. And we've seen them have moments where there is something between them. But now that he is seeing that Un isn't paying him the attention, he's realising feelings might be stronger than he first anticipated. And there's nothing wrong with him only figuring out now, because he hasn't had to think about it. So they're really, because it's getting near the end now, we are episode 8. You want things to maybe push a bit more along, get some scenes where it's just Un and Two to build up whatever it is. If it happens, it happens. If it doesn't, it doesn't. But it's nice to see that they're adding layers to the character of Two, because really and truly he hasn't been the most dimensional of them. In fact, Kai has been given the biggest shift. We're seeing a lot more layers to Kai as the show goes on, and they're allowing Off's acting abilities to really stand to the forefront now, because Gunn really did carry the show quite heavily.
But it's nice, and probably nice for the actor too, that he's been allowed to step back and allow Off to take the reins as the character of Kai. Again, ends with an accident. And he was bleeding quite heavily. So now you have to find out, is this the end? Will Third even care? I'm sure he will. But now we figure out what happens now, because how bad are the injuries? Thank you for watching. That was Theory of Love episode 8, and I will be back next week with episode 9.